Жакъа нилъеда рагӀила, нилъер цӀалдохъабаз рикӀкӀунел ва ахӀулел магӀарулазул машгьурал рагӀул устазабазул магӀна гъваридал асарал. Рихьила театралиял постановкаби ва рагӀила пасихӀго рахьдал мацӀалда рикӀкӀунел кучӀдул. Жакъасеб байрам рагьизе ва баркиялъул калам гьабизе рагӀи кьола школалъул директор ГӀумаров Залимхан Гасановичасе. Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби, умумул, мугӀалимзаби, пишацоял, тӀаде рачӀарал гьалбал. Дицаги дирго рахъалъанги нилъер школалъул, мактабалъул кквезев хӀалтӀизул рахъалъанги киназдаго баркизе кӀоло буго жакъасеб нилъер дуниялалда киналго мацӀазул байрамалъул къоялда жакъа нилъер миллияб магӀарул мацӀалъул байрам. Гьаб буго нилъер иргадулаб, щияб санай нилъеца кӀодо гьабулеб, гьабизеги кколеб, нилъеда щивав чияс тӀадаб хӀалтӀи базулеб буго нилъеца жакъа. Хириял цӀалдохъаби, умумул, умумузул кицив гури, мацӀ лъаларев чиясда щиб лъазе рес гьечӀо. Нилъ рижун ругелъул Аллагьасе рецц магӀарул ракьалда, магӀарул мацӀ кквезе ккола нилъеца тӀоцебесеб бакӀалда. Рахьдал щай гъоб мацӀалда уневги, бол мацӀ гуро, бол мацӀги гъоб аслулъун буго рахьдал мацӀ. Ай, эбелалъул рахьдалда цадахъ бачӀун мацӀ буго нилъер. Гьаб заманалда жаниб нилъеда лъалареб жо гуро, кутакалда эбел-инсудаги берцин бихьулев гъоб, жодода лъималдаги бихьулев гъоб. ГӀурус мацӀалъ гурони цоцазда кӀалъалареб, цоцазе махсаро, хочӀ гьабулареб заман тӀаде бачӀун буго. Заман лъикӀлъу гьаб жо баккула, тӀерхьула, хисулеб буго инсанасул пикру. Жодоца гӀурус мацӀалъ гурони кӀалъалареб кколатан, жодоца кутакаб жо гьабулеб букӀун, гӀумачӀун гӀел, лъимал. Нилъ мекъи тӀасан ина. Нилъее ирслъун, ирс, нилъ ирсилалъе нилъер умумузул кӀочон тун хадуб, нилъер кӀочон тезе тӀоцебесеб иргалда нилъерго фамилия, нилъерго хъизан, нилъерго росу-жамагӀат, нилъерго тарих, маданият, абиял, кицаби, маргьаби. Гьеб жо кколаха нилъеца нилъего гьабулеб бугеб, бухъулеб кӀудияб бандалъ. Дир божилъиги гьаб мактабалда кьолеб магӀарул мацӀалъул сахӀдал къокъ гьуна, Дагъистаналъул тарихалъул дарсал къокъ гьуна, географиялъул дарсал ва жего Дагъистаналъул хурхана, миллияб, ай, национальный жо ккола. Гьаб жо гьорахъала, гъоб нилъ рачун ругел ккола цо кӀудияб гвандин рагӀалде, ну, нилъ лъимер. Щайгурелъул, нилъеца нилъер хварал умумузул, умумузул, умумузул адаб рехун тараб жо ккун буго нилъер ракӀалда. ТӀоцебесеб магӀарул кечӀ дица лъазабуна 53 сон цее. ТӀоцебесеб нижер йикӀана мугӀалим, йикӀана мунагьал чураяй ХӀафизат. Гъолъ дарсил букӀин бокьараб лъазаб тӀорахъ лъазабун букӀунатила, ЦӀадаса ХӀамзатил кечӀ ва Сахъатабил ккорикӀо. Жакъа лъалде доб кечӀ. Бокьан ахӀизе лъалде, бокьан рикӀкӀине лъалде. ЦӀадаса ХӀамзатил Сахъатабил ккор. Мунагьал чурав дедушка вукӀана, кӀудияв вукӀана, АтахӀилав вукӀана, гъосдасан гъосул лъикӀаб божарав гьудул вукӀана ЦӀадаса ХӀамзат. Гъов колхозалъул председатель. Сив хъалдулев яхъала, гъосухъ гьоболлъухъ вачӀун вукӀун. ВачӀараб гьикъун: «Ва, МухӀаммад, щиб хабар, цо мун Сиюхъ ккиего хӀалтӀулев, щиб букӀараб?» Гъосул цо лъугьун бахъин ккун бугин хадуб росулъ, амма жинца Дица гъол жо цахъаде чӀвалин буго. Щиб бугеб квешлъи бицинав мугъус. Гъосде цадахъ гъоб цо ахӀи-хӀур бахъараб мехалъ, цӀакъ ккун бугин колхозул азбарлъун. Щиб кин ккорохьул бугин. Ну, къватӀир-ахъинас, а ккор щиб бохьулев, бохьулезейищ? Эхо цо сонго жодосо цӀулац тӀабан букӀайго. Гьаб жо ккун цохӀо ЦӀадас ХӀамзатги. Гьанже ЦӀадас ХӀамзатцин ккел щиб чанги росаб, гьабадин лъугьун бахъинаб ккараб бакӀ буго. Сахъадин ккорикӀо, цӀалачи ватулар гьаниб буги, докьо ратуларо, цӀалачиги лъала, тӀаде халал лъала гьалъи цӀалачи. ГӀемерси цӀалулечӀо гьал гебго, пишацорица цӀалулечӀо. Гъос хъвалев гӀадинан, дида гьаб дуниялалда гьемераб жо бихьана, гӀажаиблъи гьабизе ккарал ишал ратана. Машина ХӀусеница цо гьоцӀалъув вичана, шайтӀанилан ккун хӀама ХӀарисица гӀанхъана. ГӀиял гьой бацӀилан ккун ЦӀигьулдурица чӀвана, чӀалу хӀеккинги-лъун ГӀехьелдурица цӀана. ЦӀуласа ккор бараб бакӀ кибго рагӀун букӀинчӀо, АтахӀица бицана сиюхъ батана. Гьадаб пагьмучиял. ЦӀадаса ХӀамзатги, Батайса ЧӀанкӀаги, Инхоса ГӀалихӀажи, гьабазул тӀахьалги, гьабазул хъвачӀун, нилъеда букӀинеселъул щиб ккелин лъала. Гьабалда жаниб буго гӀумру, гьабалда жаниб буго гӀумрудул дарс. ЦӀадаса ХӀамзатил гӀумрудул дарсал лъица цӀаларел суал кьун хадуб, гьадин чан цо цӀикӀкӀин числун цӀалун ратула. Кинаб буго нилъер гӀараб мацӀ лъалеб. Къуръан цӀалун, гъолъул магӀна бицула. Гьаб гӀумрудул дарсаби кколел тӀехь цӀалин нужеца магӀарул мацӀалъ, гьалаб жаниб руго Къуръанги аятал кинаб. РукӀине кколеб куц, нилъер гӀадатал, кинабго хъван тӀехьго, гӀемерго дин тӀехьги гуро. Гьаб жо нужеца лъазабун хадуб, нужер бигьалъицин гӀумру жаниб тӀобитӀизе. Гьединго хириял цӀалдохъаби, мугӀалимзаби, гӀуцӀарухъаби гьаб мажлисалъул, дие бокьун буго кӀудияб баркалаги кьезе, гьезие сахлъиги гьабизе. Иншааллагь, киналго цадахъ рекъон рукӀун нилъер бокьараб гьабизе тезе, умумуц гьабулеб жо, лъаларица лъалиде гьикъунги. КвекӀ-тӀех букӀа, гӀадат-низам букӀа, гьаб лъазе ккун, нилъеца гьамацӀалъ гӀерилъухъе кьезе ккола. Чанги чиясе щоларо гьабсагӀаталде нилъер ТӀутӀалъул хъалай цейхъуму. Гьаб жо гьанже ккун жо гурха. Гьанже ккун щиб жо? Роллтал, сухарикал, чипсал. ТӀагье кӀола энергетикал, нулевка пивалсан байбихьун, девятка пивал щвезан. Загьру гьикъадухъа, эхал унтайги гӀурзайги цӀикӀкӀунеб гуро нилъер. Гьалаб нилъер нигӀматалдасан Аллагьас баракатги лъеги, киназулго гьабураб садакъалъунги батаги, хваразул рухӀалъеги щваги. Я Аллагь, хекко гьадаб ракьалги лъун, нилъер гӀолохъайги тӀаруссаги. Гьеб буго дир нужедехун хадуса рачӀун буги гьабулеб хитӀаб, дир аманат. Воре, хирияб уммат, магӀарул мацӀ квешал буги. Дир гьелда божиги, гьелда ракӀчӀеги. Амма гьадинаб нилъеца Аллагьас гьечӀун тухатӀу, нилъер мацӀ тун. Хъез бутӀа жо гьечӀо. Дица цониги гӀурус рагӀи гьоркьоб биччалайкӀун нигатгун гьорне кӀалъай буго гьаб, ну, куматӀа хадур цониги асетун. Нужер сахлъи баркала, нилъер байрамалъе нух битӀаги. Дир жаваб букӀана авар мацӀалъул авараглъиялъул даража бугин. Я, дир яс, дица шалдухъе кьун лъана нилъер умумузул къадругун цадахъ. Дуца шал чӀвалелъул цӀунизе даим дурго цӀар, дурго нафс, къадру ва къимат. Я, дир яс, дица шал гьадинго гуро духъе кьолеб бугеб букӀа ракӀалда. РекӀелъ ханжал чӀвалеб гӀасияб рагъулъ гьаб гьоркьое рехани букӀуна рекъел. Гьаб шалалъ борхула дур инсул бетӀер, гьаб шалалъ цӀунула дур вацасул цӀар, гьаб шалалъ цӀорол ракӀ биинабула, гьаб шалалъ цӀадул кор свине гьабула. Я, дир яс, дица шал дуй толеб буго, дица гӀадин дуца бацӀцӀад цӀунизе, дур наслу, Дагъистан, дуниял чӀухӀизе. Дица авар мацӀалъ ахӀана сари, сири базабуна гьелъ дир черхалда. Черх щиб жо, чархида ккуна рагӀул, магӀарул мацӀалъул цӀа перхулеб. МугӀру тун авлахъалде рахъунел магӀарулал. МагӀарул яхӀги-махӀги гьарула цадахъ босе. МагӀарул тӀагьур-тӀабур гьарула цадахъ босе. МагӀарул ханжар-рачел гьарула цадахъ босе. Цадахъ босе кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал. Цадахъ босе кӀочонге кӀикӀарахъ кинигъула. Цадахъ босе кӀочонге чода тӀад кьерихезе. Кинабго цадахъ босе, магӀарулъи кӀочонге. МагӀарухъа араб лъаралда лъадина тӀамге. Гьарула цадахъ босе, гьарула кӀочон туге кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинабго халкъалъул. Гьаб мацӀ дие кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун, бечедаб ирсгун, бацӀцӀадго цӀуне гьаб, бечед гьабе гьаб. Щуго имамасул, устарзабазул, дуниял хӀайранлъарав ХӀамзатасул, кинида тӀахӀараб кечӀ магӀарул мацӀ, моцӀрохъе бицараб маргьал рахьдал мацӀ. МацӀ къочӀараб миллат молода лъола, малидул гӀоркь кквезе чи хутӀуларо, хутӀараб кинабго гьадинго жо, гьардараб бетӀергьан, цӀуне авар мацӀ. Биччадай дагьаб хъачӀаб букӀине, хъачӀаб кьурабазда гӀураб букӀине. ГӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир рекӀелъ бессараб, бидухъ бежараб. ГӀортӀида кьурдулеб кьегӀер гӀадинаб, кьурда басандулеб бурутӀ гӀадинаб. Рушалаби лъазе, лъилаби лъазе, лъазе гьабе лъимал эбелалъул мацӀ, миллатгун гьечӀелъун хутӀун хутӀизе, хвезе тоге, лъимал, бищун лъикӀаб мацӀ. ЦӀуне нилъер рахьдал мацӀ, нилъерго яс-бер гӀадин. ЦӀуне нилъер рахьдал мацӀ, нилъерго лъимер гӀадин. Гьанже нилъер лъималаз нужеда бихьизабила гьитӀинабго инсценировка. Базаралъул къали гӀадав ватаги, къебедасул квартӀа гӀадав ватаги, чанахъанасул бер гӀадав лъугьаги, бегӀераб гӀащтӀи гӀадинав ватаги. Дурун-дурун унаго, ванкан гӀодов речӀчӀаги, цо берцинай яс ячӀун, квер цӀан вахъинавеги, улкаялда квер баги, кавуялда мал баги. Берал берцин, кӀал берцин, кӀалъалаго цадихъахъ, чуричӀого бертахъахъ, чури хъвачӀого кьунсрул чӀей. Букъулаго чилан хварай, чурулаго квас хварай, кьицахъе гурого, мергъил дагъи бахъинчӀей. Бихъарахъеб чӀар бугӀарай, чӀалхарахъеб хер бугӀарай, рукӀин ккеларихъ арай, ккун гӀалабаз арай. Анкьабазе ци барай, кутакалда рахъ чи парабанс ккуй дуе, хер барай, хухай. Бачунани гамачӀулеб къасралъул мегӀер, бакьулъ гӀагӀал хъвараб ГӀусманил мечеть. КахӀаб чӀураб чварккиялда вачӀаяв, чол багьаяб кьирилъун дугьаргъиялда вачӀаяв. Къерсун, кӀусун гьабе дир къаси гӀатӀал каш. Дунги ахӀе чӀикӀизе, чӀикӀ ва гъудги босун. ГьечӀани щайгури щибаб рагӀиги, магӀарулазул дин хазина буго. РагӀани щибгури щибаб жугьаги, жапар чӀунаниги кьиларо дица. Хъитун бокьула мун, магӀарул мацӀ, магӀарухъ гӀумругун цадахъ бижараб, гьитӀинаб халкъалъул къварилъуялъухъ къойил анищалда барохилаби. Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадегун тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дица мацӀалда бакъо чӀоразде дагьаян ритӀуна гьитӀинал кверал, каранде дунги къан инсуца дие, гьеб мацӀалъ цӀалуна цӀодорал хӀалалги. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀорал къисаби цӀалуна, къабихӀаб надиршав дир ургъуца асир гьавураб куц дида рагӀана. Мун щалали лъазе, лъилали лъазе, лъазе гьабе бабал-эбелалъул мацӀ, миллатго гьечӀого хутӀунгутӀизе, хвезе буго бищун лъикӀаб мацӀ. Хириял нилъер мажлисалъул жалда, мажлис берцинабизе рачӀун руго жодорго тӀадаб борч хӀукуматалъе тӀалаб гьабулел ругел гӀолохъаби, ракьалда жодое заман рокъое щвезе бищун отпускаялъул лахӀзаталъе рачӀун, лахӀзат щиб гӀолохъазул руго нилъер гьоболлъухъ жакъа ЦӀемуьрхъиса ГӀалиги. Нилъеца киданиги мацӀги, цӀарги кӀочон тезе гьоларо. Особенно гьадаб хасаб гьабулеб операциялда гӀахьаллъулев нилъер районалдаса 500 гӀанси. Гьединго лъукъарал руго, нилъедаса ракӀалъал руго, амма нилъеда цонигизул цӀаралги, рорижарал росу-ракьги кӀочон тезе гьоларо. Инхоса ГӀали-хӀажиясул цӀакъ рагӀаби. ВатӀаналъул тӀалаб тӀобитӀулаго тӀерхьарал цӀалдазул цӀар кӀоченаро. Нилъеца кӀочон тезе гьоларо. ГӀолохъе, нужеда баракат лъеги. Аллагьас цӀунаги, Аллагьас хирияги. Иншааллагь, нилъер хӀукуматалъул бетӀер гьабулеб бугеб гьадаб жо бергьенлъиялда лъугьизе кколги буго, тӀокӀ батӀи хӀасил букӀинги гьечӀо. Бергьенлъи букӀине нилъер. Нуж гьаб гӀолохъе кисги гьабула. ГӀумачӀал бе, нужер хъумалде гьаре аманат. ЦӀалиги гье, хӀалихьалъиги гьабуге, спортги, черхги лъадаре, къо ккараб мехалъ, бокьараб мехалъ, бихьинайила, ясалила, руччайила, цӀуалила, сундухъни халула. Нилъеца цӀунизе ккола ясбер гӀадинан, нилъ рижараб хӀукумат, нилъ рижараб ракь, БетӀергьанасе щулияб божилъиги гьабулеб баракат лъеги. Бидухъ къалам бицун къисаби хъвараб, къиматаб гӀагараб дир магӀарул мацӀ, моцӀроде гӀагарун цӀар тӀибитӀараб, ЦӀадаса Расулил асаразул мацӀ. МагӀарул мацӀалда цӀар ахӀанани, цӀорорал мугӀрузда ханлъи речӀчӀула, гьаб мацӀалда нагагь чи кӀалъанани, Чвахунеб гӀорцин гӀинтӀам чӀола. ЧӀахъаги магӀарул агъаданаб халкъ, талихӀ бугеб дида гьаб мацӀ малъараб, чӀахъаги рахьдал мацӀ кӀочене гьечӀеб, радал бакъанида дие салам кьезе. Биччан те кидаго магӀарул росулъ, магӀарул мацӀалда кучӀдул ахӀизе, магӀарул росабалъ мугӀрузул васаз магӀарул яхӀ-намус даим цӀунизе. ГӀагараб мацӀалда кечӀ рагӀарабго, кинабго тӀабигӀат уркӀун бачӀуна. ЦохӀо хутӀун АхӀмад, хирияй эбелалда данде рехсараб. 9 сон бакӀ абун, эменлъана яцазе, ичӀго их, ичӀго рии, ичӀго кьи хасалихълъи. 13-лаго рещтӀана къалъул балагь Амин рекӀеда, кӀудияб хьул букӀана. ХӀиллаяб хвалил кваркьи санда чӀваларин, ункъабго гьаб лъимадуе дада камугигиян, какилъги щибаб къоялъ къотӀусе рехсолаан. Амма тӀубачӀо мурад мискинай-пакъиралъул, къочӀокь гӀеб хӀусараб бачӀана чияр камалъи. Аминат! Ва Аминат! Щиб, дир яс, жаний щай ячӀунарей? ЯчӀинаро, дун хъвачӀуней йиго, духъе кагъат букӀина лъачӀун йикӀана. КигӀанлъи, дир яс, баркала. Пуланаб цо сордоялъ солдатазда гьоркьоса дур рос камун ватана. Кибе араб, щиб ккараб, кин тӀагӀараб лъаларо, амма нижер часталде гьеб тӀокӀаб тӀадбуссинчӀо. Батиларо, божизе бокьун гьечӀо. Гьаб къватӀиб лъанани, сурила дунги дир лъималги. Вай, кин дир васас гьаб рогьо баччулеб? Бицинаро дица гьаб кидаго. Бахчила гьаб кагъат. Бокьиларо дир лъималазул инсуда хиянатчиян абизе. Бахчана ясаздасан, бахчана васасдасан, амма кӀвечӀо бахчизе чвахун чӀвай магӀу. Кин дица чӀегӀер балеб, нагагь чӀаго ватани, уяб гуреб цӀехезе, сапаралъ кин яхъине? Къоял анкьал моцӀ бугеб заман, лъукъарал, гӀайиблъарал руссун руго нахъе. Амма гьечӀо ХӀасан, хӀакъалъ щибго баян, гьунищ, чӀванищ, чӀагойищ щвараб къой хабар. КӀвечӀо халат бихьизе, хӀалада батаб асар, бикьана васасдехун рес къотӀи гьалъуре. АхӀмад! Ва АхӀмад! ВачӀа эбелалъул аскӀове, дудаго бикьизе ургъелги бугин. Щиб, эбел? Кьугьалъараб щиб? КӀолеб гьечӀо хӀехьезе хӀалада бакӀаб асар. Гьале, дир вас, дур инсул хӀакъалъулъ цо кагъат. Гьаб щиб, кинаб кагъат? ЦӀале, дир вас, цӀале, гьаб дудаго лъан букӀин. Батиларо, эбел, божизе кӀоларо дида. Дунги гьединго чӀун йикӀана, дир вас, амма заман унеб буго, вачӀунев гьечӀо эмен. Хун ватизе бегьулагуреб? Гьедин букӀарабани лъикӀ букӀинаан, дир вас, хиянатчилъун ватизегӀан хвейго лъикӀ. Эбел, дида цӀакъ захӀмалъулеб буго. Лъала, дир вас, дунги чанго соналъ жанисан юхӀана гьелъ. лъикӀав хӀалихьалъи, тамихӀ къо хӀисаб, жеги хваритӀун буцин, кӀалдиб камулароан, борохьги бихьинчиги рекӀкӀалъ цо гьабулаан. Йохъ! Рес гьечӀо гьеб дида нахъа ккезе, гьал мугӀрузда вижарас рекӀкӀаб гали тӀамизе. Гьеб жо гъалатӀ батила, тохлъукье чияс хъвараб. Амма гӀола цо тарцӀ гӀадан хисизе, хисула чиясул цадахъго гӀумру. Биччанищ рекӀелъе кӀанцӀизе хӀинкъи, хвана чи, гьечӀо чи, чӀвана гьес жибго. Къо ккани хӀехьола яхӀ бугес щибго, чучуларо рекӀелъ ракьа бугев чи. ТӀасан къвакӀарабан тун вукӀаниги, жанисан чучарав ватана ХӀасан. ХӀинкъи лъаларезулъ рикӀкӀун вукӀарас рекӀкӀаб иш гьабуна гьалмагъзабаз гьесие. Эбел, дунго инищ дун инсул цӀех-рех гьабизе? Вай, лъаларо, дир вац, щиб гьес дуда абилеб. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Лъица ахӀарав? Лъица вачарав? РекӀел сабру гьечӀого, инсул гӀарзгун вачӀарав. Уябищ гьеб, гуребищ, бице вуго комиссар. Амма щиб военкомас кашканасда бицунеб, кинан гьаб малъ-гьамисе лъимер пашман гьабун. Буго, вас, рагъул баян, дур инсул хӀакъикъат. Кин лъелеб дуда ругъун, гӀумруялъ сахлъулареб? Вай, хиянат, хиянат, халкъалъ магӀна кьураб, бищун захӀмат лъимада ругъун ккараб чӀолареб. ЛъугӀана институт, ккана гьалмагълъи, гьале диплом, юрист, жакъаялдаса. 5 сон, 5 век, 5 дакъикъа, къо араб лъачӀого, лъугӀун араб куц. Дуе 100 рес гурищ букӀараб, батӀияб махщел тӀаса бищизе? Врач, агроном, учитель, инженер, юристлъун вахъине щиб ишалъ мун тӀамурав? ТӀекътиялде данде къеркьезе мурадалъ. Прокурор, судья, следователь. Щиб гӀерцилъи хъулухъалъул гӀадамазда бихьулеб? Кидаго берда цеве такъсирчи, цӀохор, ришватчи, мацӀихъан, гьерсихъан, гӀадамазул бищун нахъан, ягъзина, хӀалихьатал, инжитал пишаби гурищ гьезул хъулухъалъул аслу? КӀвелищ дуда гьеб захӀматаб хӀалтӀи тӀаде босизе? КӀвела, дун гьелъие гьедарав вуго. Батани, нух битӀаги. Сверана лъагӀелал. Ана замана, ХӀасан рокъой вуссун вачӀун вуго. Вуго гьекъезе жо чияр бахъараб, вуго кваназе жо бикъараб. АхӀмад, духъе кьолеб буго захӀматаб, цӀакъ къвабихьун данде бакӀарараб кӀудияб дело. КӀвелищ гьеб рагӀалде бахъизабизе? КӀвела. Трибунаялде цеве чӀезе вуго 32 чи. Гьезда гъоркь цӀакъ гӀакъсил гӀемерал чагӀи руго. Нагагь чӀвазе къотӀи батани, гурхӀилищ дур квер приговор хъвазе? ГурхӀиларо. Гьедин батани, нух битӀаги. Судалда цеве вачун вачӀуна. Нилъеца хал гьабулеб бугеб делаялъулъ такъсириявлъун вихьулев вуго ХӀасан. РикӀкӀунев вуго гӀайибиявлъун. кӀинусул хал гьабун, хадан валагьун чӀана, васас чӀваз къотӀине ракӀ букӀинчӀо. Сас къотӀун гьесда хадуб, хал ккун чӀарав АхӀмадги, гьанжелъигӀан хӀал ккараб кӀиябго Барисаги. КӀиго бухӀараб магӀу бортун ана каранде. Спецоперациялъул гӀахьалчи, нилъер районалъул ЦӀинкъис росулъа Сайнуллаев ГӀали. ГӀали, Аллагьас кинабго гьабулеб данде битӀаги, асулги бугоха нужедаго. Нужер баркала ккелиги. ЛъикӀ щиб жоги гьаризе. Нилъеца киназего гьарулев гьал гӀолохъабазеги гьазул мурадалда лъугьан бергьенлъи абуса. Киназего баркала ккезе гьанир ахӀараб, нужер киназего сахлъи рохи. Щиб абилеб нужер гьаб магӀарул мацӀ дуниялалъул гьаб иш цӀакъ берцинго гьабурабги буго. МагӀарул мацӀ кӀочон тараб къо букӀине нилъеда, нилъерго эбел-эмен кӀочон тараб къо бегьуларо гьедигӀанги магӀарул мацӀ кӀочене. ЦӀуне кинацаго магӀарул мацӀ. Гьеб цӀинаялъ гӀоло къватӀир рахъарал нижги руго. Хадуб киналго нилъер гьал лъимал, гьал кӀигӀан рачӀун гьаб гӀел, гьазул киналго будущий хадусе букӀине дунги, хадуб гьелъие гӀоло гӀетӀулел руго нижги, иншалла, жеги киналго до конца букӀинги буго гьеб. Баркала нужее ниж гьанир ахӀараб. Фазу ГӀалиева. Дагъистан хваразухъ гӀодуге жакъа. Дагъистан хваразухъ гӀодуге жакъа, гӀоде чӀагоязухъ, чӀаго хваразухъ. ГӀаданлъи, яхӀ кӀочон, чилъи рехун тун, чохьол хъулухъалъе рахъун чӀаразухъ. ГӀодуге, Дагъистан, рего хваразухъ, хиянаталъ чӀварал шагьидзабазухъ, дов абадиялъул рацӀцӀалъиялда бацӀцӀадаб гӀумругун хвелалъ рачани. ГӀоде дозул занал къулизарулел, гӀоде дозул хабал кьватӀизарулел, гӀоде убулел, угьдулел ругел лъималазул рокъор гьеб бесдалахъ. ГӀоде мун, Дагъистан, инсул рокъобе, унеб нух кӀочарал гӀолохъабазухъ, гӀоде цояб квералъ чӀумалги рехун, цояб хӀарамалъе хӀалтӀизабулеб. ГӀоде мун, Дагъистан, суризабулеб, дур адабги гӀадат гӀодой рехараб, АхӀулгохӀ лъаларехъ, Шамил кӀочарахъ, шагьабазе къулун къадру биххарахъ. Дагъистан, гӀоде мун, гӀарцуе гӀоло цӀогьай реццулехъ, гьезул рахъ ккурав. Дур унти бихьичӀехъ, угьи рагӀичӀехъ, чӀвадарухъабазе одаби хъварахъ, гъоркье рещтӀарабго чу кӀочаразухъ, каранзул рахъ кьурай эбел кӀочарахъ, эбелалъул цӀарги мацӀги кӀочарахъ. ГӀоде, дир хирияб Дагъистан, гӀоде, дунги дуда цадахъ гӀодулей йиги, бергӀан кӀудияб магӀуги чвахун, магӀнагӀан бакӀаб хӀухьелги угьун. Дуца, дир яс, дун трактористасе кьураб къо дун хвараб къо букӀине буго. Мун вуцӀа, дица абун букӀана, цӀали гьечӀев васасе дир яс кьезе гьечӀо. Йохъ, абуларо дир меседуца гьедин. Ассаламу гӀалайкум, дириял чакар ва мухӀура, щиб хӀал бугеб, лъикӀ ругищ, меседуц щиб хӀал бугеб? РухӀ лъикӀ бугищ? БоцӀи-гьанз лъикӀ ругищ? ХӀурматиял чакар ва мухӀура, нужеда бицун батилаха ниж щай нужехъе рачӀарал. Нужер йиго яс, нижер вуго вас. Валлагь, лъалаха, щай лъалареб? Нижер яс нижер йикӀина, нужер вас нужер вукӀина. Чакар! Щиб чакар? Чакар йиго 40 соналъ. ГьабсагӀат бицун бахъана нилъер хабар. Дидаса тӀаса лъо, амма дица АхӀад дир васасе, трактористасе кьезе гьечӀо дир яс. БукӀарабани нужер васасулги высшее образование, гьабсагӀат бикьиларо. Кьеларо ва нахъе бикьиларо. Нижер вас нужеда лъазе бокьуларо, хӀурмат, хӀеренаб, Рамазан моцӀалъ кӀалал кколеб, рузман къоялъ какал ралеб вас вуго месед. Муа! Дуца бицун буго чакар цӀалелъул. Амма гьесул ругел кӀудиял рукъзал, машааллагь! Дир яц чакар, дуда берал гурищ гьечӀеб, дур ясалъе бокьунги буго, гьезул рагӀиги данде ккун бугогури. Ясалъе бокьун бугищ гьечӀищали дида гьикъе. ХӀурматиял гӀадамал, дие бокьун гьечӀо дир ясаздаги дидаго гӀадаб гӀакъуба бихьизе. ВукӀаравани дир рос хъулухъчилъун, йикӀинаан дун бурхӀумисахъе гӀадин бахӀарчилъун. Рахъа, къватӀире. Дида ккун букӀана, чакар, мун гӀакълу бугей гӀадан йигилан, амма дуда малъа тӀубасеб гӀакълу букӀу гьечӀо. Щай гьеб? Щай гурелъул, цӀалила дур яс тонкулъун, ина хӀалтӀизе больницалде. ТӀалхӀатги гьесул чӀужуги руго жеги гӀолохъанго. Гьез гьей кодоб ккун хьихьилан. Цебе чӀужу цӀаларай, рос цӀаличӀеб мехалъ хӀалтӀи рокъо гьабулеб букӀараб? Гьай-гьай, чӀужуялъ. Гьанже чӀужу цӀаларай, рос цӀаличӀеб мехалда лъица хӀалтӀи гьабизе бугеб? Гьай-гьай, росас. Росасул рахъасан хӀурмат, ракӀа-бакӀарасул кумек. БичӀчӀарищ дуда гӀадала бетӀер, кинаб талихӀ дуца гьукъулеб бугеб? Нужеца рази гьечӀоти тираро, кӀалаларо, цугу. Нагагь гьаб регьен мекъ ккани, нуж гӀайибалха. Нилъер гьаб рагӀи щулалъизе букӀине нилъ кваназе рилълъен лъикӀ. РачӀа, битӀараб. Хириял цӀалдохъаби, хириял учительзаби, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀ кӀалъазе дида ракӀбацӀцӀад гуролеб буго, дида лъала. Дир цо-цо гӀузру, рагӀиги гьоркьове рачӀуна, нуж дица тӀаса лъугьа. Нужерго кутакаб берцина мажлис жакъа. Гьадин берцина нетӀо бухьуни, дида кколеб нижер музей нужер гьаниб щун бугилан гарантия гьечӀого. Гьадин берцина нетӀо бухьуни, нужер цӀакъ дир баркала, ахӀаралъухъги баркала. Гьадин берцин-берцин мероприятие, гьадин берцин-берцин номерзухъги баркала. Нужеца гьабураб уважениялъухъги баркала. Залухъан цӀалухъего нижер музей нужер лъалаха кикӀад бугелги. ГӀемер экспонаталги руго нижер дуа, 7000 хадув экспонаталги руго, гӀемер батӀи-батӀи жоги руго. Жакъа дидегоцин буго цо-цо предметал лъалари, щизе хӀалтӀизе рукӀарали. Нилъер магӀарул гӀадатги, нилъер магӀарул намусги, нилъер магӀарул рукӀарал гьаладинщина, кваризе рукӀарщина тӀагӀалайги, щибилалги лъазе, щибилалги лъазе. Нилъерго кьабал гьечӀо гъутӀигӀадинан хвархварил рукӀичӀун рукӀине, дица нужер тӀолъуго рачӀа музеялде. Нижер прекрасный кӀиго экскурсовод, цӀакъ лъикӀ экскурсовод, цо тӀаса цо лъикӀ гъоле нужер жакъани Шамил, ас бицунеб жоялъухъ гӀенеккун нахъе ин бокьуларо рукӀун рачӀарчагӀи. Гьединго нижер МухӀаммад Амиров, цо лъикӀай ролахъалъ дица гъалатӀ кколей гьечӀо дир, эс бицунелъухъ кутакаб бокьун гӀенеккун гъваридаб магӀналдалъун цӀакъ мухӀканго бицунез нужер бицин, нужер лъазе бокьараб жоги. Гьединлъидал Пушкинский карта жо киназул лъалеб гьадина, гьеб буго 5000 гъурущ жив-жив ученикасе, жив-жив гӀолохъанчиясе, ясалъе кьолеб буго, хӀукуматалъ цӀакъ бигьаго гьабулеб жо буго, гьединлъидал хӀалтӀизе гӀарацги, нижер музеялдаги цоги дакӀалдаги, нужер сахлъи кьеги, Аллагьас хьихьаги, гьадинан данделъизе хъваматаги, рекӀее бокьухъаги. Баркала. Гьеб гьелъун нилъер жакъасеб тадбир ахиралде щвана. Киналго гьалбадерие, цӀалдохъабазе, гъубузе ва учительзабазе рачӀунелъухъ баркала.